Daꞈ g'awˇ deh ceh hpaˇ kuꞈ na ceh hpaˇ kuꞈ na. Ngawˇ e laˬ nawˬ ve miˬguiˬ. E laˬ chaw ngawˇ mehˍ nawˬ ve miˬguiˬ. Hto e laˬ nawˬ ve miˬguiˬ daꞈ jaˇ law ngawˇ. A lo miˬguiˬ chi ve g'a vuiˬ g'a cawˇ k'o lehˬ. Ngawˇ ceh-oˬ nawˬ yaˇ g'awˇ ceh. Chaw ngawˇ e laˬ shiˉ ca nawˬ ve miˬguiˬ. Ngawˇ. E laˬ shiˉ ca-oˬ, nawˬ ve miˬguiˬ, nawˬ ve miˬguiˬ k'o chaw ngawˇ. Ngawˇ a kaˆ. Daꞈ g'awˇ hpaˍ kuꞈ na teˇ hk'a pehꞈ. Hpaˍ kuꞈ na. Ngawˇ a kaˆ g'uiˬ po le. Maˇ uiˍ maˇ i a lehˬ, tawˍ leh k'o la hto. Daꞈ jaˇ che ve ca. Ngaˇ liˇ hk'a pehꞈ hu kuiˬ daꞈ jaˇ. Pa htaˇ ve beˇ biˇ paw kuiˬ. Hpaˍ kuꞈ na teˇ caˇ tuˬ ve hpaˍ kuꞈ na shuˍ jaˇ law ngaw sheˍ la. Ngaw law. Hpaˍ kuꞈ na kawˇ meuˇ kaꞈ baˇ la na. Daꞈ g'awˇ ngaˬ mvuhˇ miˬ shuˍ jaˇ law. Oˇ a kaˆ daꞈ jaˇ law yaꞈ miˇ. Nawˬ ve miˬguiˬ yehˬ hawˉ laˬ ha leh ca vuiˬ la htaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ awˬ hkawˇ nehˬ le g'a daꞈ heˆ. Awˬ hkawˇ le daꞈ jaˇ la. A lo chi ve hkawˇ daꞈ htaw keu laˬ leh zuhꞈ mvuh k'a ve zuhꞈ mvuh k'a mehˍ jaˇ law. Another big one right here. Suhˆ cehˬ uiˍ jaˇ tehˉ paˍ teh la chaw le teˇ. ต้นไม้ใหญ่ ลงอีกแล้วนะครับ A lo chi teˇ hk'aˇ ma lo yaꞈ ve miˬguiˬ daꞈ jaˇ ve laˬ. Oˇ ve hk'e a htoꞈ htoꞈ te keuˇ maˇ heˆ nyi hpa ve sheˆ te leh. What do they call this kind of plant? Is amazing. Dawˇ cawˇ jaˇ laˬ mehˍ htaꞈ. Maˇ laiˉ hk'a naˍ bawˬ. Ngaˇ nehˬ liˇ hk'a pehꞈ te chehˇ la laˇ paˍ ngaw ve ma lo awˬ pon awˬ pon k'o hk'aw. Pa htaˇ yehˬ keu ve lehˬ pa htaˇ lehˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'o hk'e enjoy te tuˬ ve lehˬ. ลูกสาวบอกว่าจะมาถึงสะพานก็ Here there's a bridge. So here the creek comes down here. Oˇ, a kaˆ nehˬ a lehˬ, a kaˆ daꞈ jaˇ law laꞈ shiˉ caˇ. Naˍ hk'aˇ nawˬ nyi g'aˇ miˬguiˬ hawˇ leh, a kaˆ liˇ vaˇ ngaw meh htaꞈ hk'aw htaꞈ chehˇ naˍ gawˬ leh te chehˇ naˍ. A kaˆ ngaw sheˍ, a kaˆ nehˬ g'a daꞈ. Ngaw yaˇ miˇ mushroom. A htoꞈ lo, a htoꞈ lo. Look at the big one, the other one. Shit, that one's big. Very interesting. No, I taking picture. A kaˆ nehˬ hk'e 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 hk'aw yaꞈ mvuh k'a mehˍ jaˇ lo hk'e piˇ te-o. Daꞈ jaˇ law mehˍ a miˇ-oˬ. Lawꞈ k'a jaˇ yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ daꞈ ma te laˬ heh law. Oˇ hoˉ. Maˇ maˇ-oˬ, meh a shaˉ laˬ ha htawnˍ ceˇ. Shaˉ laˬ piˇ ceh htawnˍ ceˇ, maˇ maˇ walk away first. Oˇ, daꞈ jaˇ law. Yaˇ miˇ daꞈ jaˇ chaw hoˉ leh htawnˍ laˇ. Oh, that little bridge is cute. My little wifey. Hello. What does it say? We got mile marker 1. Oh, damn, we reached one? Yeah, we're at 1. Damn, that means we're only here then. Oˇ, guˇ toˇ kaˇ toˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Hk'aw hk'oˆ law hk'oˆ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ le ngaw ngaˬ ve ngaˬ na ngaˬ chaw ngaˬ pa teˇ hpaˍ.